Halo. Aduh. Cek, satu. Inggih, majalan ring angga. Majeng ring angga lighting, mangda titiang nunas, imbar drué, alitin malihan titiang. Inggih, kapertama, lugriang sikian titiangé jaga pacang ilang galah abos-bos, jaga pacang matur-atur ring jeng Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Inggih, kapertama pinaka pamucuk mantuké ring Ida Sang Maraga Pandita lan pinandita sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sané banget harumang titiang. Angga pragina kasarengin angga para penabuh sareng sinami sané banget baktinin titiang. Ratu Ida Dané titiang ring sajebag jagat Batuan sané banget tresna sihin titiang. Sadéréng parikrama jaga pacang kakawitin sikian titiang ngaturang ayah, ngiring nunas ica ngriinin, dumadak dumadik, mangda sami nemohang karahayuan urip waras dirgayusa. Ngiring sareng sinami nyakupang kara kalih, nunas ica abos-bos. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu. Astu, astu, astu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, lugrayang titiang nyihnayang padéwékan. Titiang Jero Mangku Dalang Wayang Calonarang Dugbior. Pedek tangkil ring jeng Ratu Ida Dané titiang ring galahé becik makadi mangkin, kalaning Ida Betara, Betari iriki sesungsungan jagat drué napak siti. Boya yén sapangrauhan sikian titiangé sangkaning nyuksukang padéwékan mangda polih titiang ngisi mik ring galahé makadi mangkin nénten wénten. Gumantiné ri sapangrauh sikian titiangé pedek tangkil ring galah makadi mangkin sangkaning banget wénten baos prajuru drué inggih punika ring Banjar Paninjauan. Mapica galah ngulemin sikian titiangé mangda sida ngaturang ayah nyirepang watangané ring ajeng Banjar Paninjauan. Rauh wau ngamargiang pangleletan utawi pabersihan, mangkin jaga pacang ngamargiang pangundangan, malih abos-bos jaga pacang ngamargiang pangurip ring pamunan sétra asapunika. Banget titiang nunas ring Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, sangkaning becik sikian titiangé nrima prajuru druéné ring pondok sikian titiangé ring padukuhan titiangé. Banget titiang nunas, mangda becik taler Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami nrima kawéntenan sikian titiangé. Napi ké mawinan kadi punika, élingang Gianyar pusatnya seni, pusatnya budaya, mangda nénten malih terulang kejadian watang-watangan kadi ring tempat sané tiosan. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Nénten panjang, kémaon malih yabos titiang jaga pacang matur ring Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Napi ké gumantiné awinang kawéntenan panyalonarangan jangkep rikalaning Ida Betara napak siti makadi mangkin? Napi filosofi dan inti sari daripada semua niki? Nénten wénten tios, wantah magumana antuk mangda sida mala, roga, papa, klésa kawéntenan jagaté makadi mangkin, kadurmanggalan jagaté makadi mangkin, sané kabaosang virus corona mangda digelis matilar asapunika. Niki tetujuan daripada ke Ida Betara napak siti sapunika. Bukan karena kita berkumpul, berkerumun kadi puniki, iraga membangkang, iraga melawan aturan, tidak. Sakémaon iraga rauhken mriki nénten wénten tios mangda wantah nunas ica. Napi ké wantah nunas ica? Nunas maarti ngidih, ica maarti kedék, mangda sida pakedék pakenjung sareng sinami. Dumadak-dumadik, Bali sida bangkit sejati mula. Ini harapan kita sebagai orang Bali sapunika. Sakémaon, sadéréng titiang nglanturang, ini daging ayah-ayahan titiangé, banget titiang nunas ring angga YouTuber. Mangda nénten mengambil gambar. Napi mawinan kadi punika, duaning ketika semetoné madrebé hak kreator, titiang selaku seniman madrebé hak privasi dan hak cipta sapunika. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Élingang, setiap jengkal perbuatan wénten pasal yang mengatur. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Napi ké filosofi wira cerita sané kabaktayang iwau oleh para senior-senior, para sesepuh seni druéné? Napi ké filosofi saking wira cerita punika? Napi judul lampahané sané wau? Patut. Sakémaon. Banget titiang nunas ring pecalang mangda trepti kawéntenané. Niki Gianyar. Kota seni, kota berbudaya, sapunika. Inggih, lanturang titiang. Nénten wénten tios filosofi utawi judul Calonarang druéné ring galah wengi makadi mangkin wantah kautus Nyi Rarung asapunika. Napi ké filosofi sangkaning Calonarangé puniki? Napi intisari saking Calonarangé puniki? Nénten wénten tios wantah kesetiaan, Ratu Ida Dané sareng sinami. Napi bantang kesetiaané punika? Pateh sané sampun margiang Ratu Ida Dané, nénten wénten tios satia ring kawéntenan Ida Betara Betari sareng sinami, sangkaning manah susrusa bakti awinan kawéntenan acara kadi mangkin sapunika. Lugrayang titiang bercerita aja, Bos, mangda nénten iwang antuk titiang. Duaning titiang kapica galah olih prajuru dudué, nika mawinan titiang purun matur-atur ring jeng Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Nénten wénten tios Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, napi bantang satia ketika titiang ngraosang wira cerita kautus Nyi Rarung. Aturang titiang ring semetoné sareng sinami, filosofinya adalah kesetiaan. Ring dija kesetiaan wira ceritané puniki? Mangda wénten anggén bekel malih, Bos, budal, ampura nénten wénten manah titiangé menggurui, sekedar sharing. Nénten wénten tios satia antara kawéntenan sisia kasarengin antuk guru sapunika. Sira pinaka sisia, sira sané pinaka guru. Nénten wénten tios wantah Nyi Rarung pinaka sisia, pinaka guru, sira walu naténg dirah. Sira pesengan Nyi Rarungé sedéréng dados Nyi Rarung? Nyi Madu Segara sapunika. Napi filosofi saking Nyi Madu Segara? Nyi berarti penekanan terhadap seorang wanita, madu berarti sari, segara berarti kesucian. Artinya, napi sari kesucian daripada wanita? Nénten wénten tios adalah kesetiaan. Yén ada nak luh sing setia, nika sing madan anak eluh. Iki intisarinya, kémaon ring wira cerita kesetiaané ring napi? Wantah kesetiaan antara murid dengan guru. Begitu mendengar guru besar kadi Walu Naténg Dirah, Rarung mapangarsa jaga pacang maguru kapining Walu Naténg Dirah, kasarengin antuk rabin. Rabinné kémaon kasalah penampén olih Ida Walu Naténg Dirah. Dianggap permintaan maguru dianggap suatu tantangan. Nikalah awinang wénten yuda masiat, awinang padem raris rabinné Nyi Rarung, kapendem raris ring sétrané, nangis Nyi Rarung ring duuran gumuké. Tedun Ida Betara Hyang Birawi. Nanti wénten intisarinya niki pireng sareng sinami. Rauh Ida tedun Ida Betara Hyang Birawi, cening Rarung nak ngudiang I Déwa ngeling tidur kepada seman somah I Déwa nénten wénten tios katampesin salah penampén dados Ida Hyang Walu Naténg Dirah, titiang mamanah maguru katampenin nangtang. Baos Ida Hyang Birawi, nah jani kemu I Déwa. Walu Naténg Dirah ngelah kesaktian sia tingkat. Jani Déwa sri mémé 11 tingkat, kemu Déwa ka Dirah. Rauh raris Nyi Rarung ka Dirah. Tetujoné napi? Mayuda masiat nénten. Satia kén seorang guru mamanah jaga malajah kapining Walu Naténg Dirah. Risampuné nika raris rauh ring Dirah, malih duka Walu Naténg Dirah, kantos mayuda, gelis mira cerita énggal, kalah Walu Naténg Dirah. Ingat, Walu Naténg Dirah pernah dikalahkan oleh Rarung. Keterima raris Rarung pinaka murid. Kéwanten wénten persyaratan mangda polih nangkil ring Sétra Gandamayu. Rauh ring Sétra Gandamayu matur raris Ida Walu Naténg Dirah ring Ida Betari Durga. Ratu, Ratu Betari Durga. Aratu ngemaosang titiang paling sakti ngamekang desti teluh terang jana. Dados iralung Ida ngalahang tiang. Mabaos Ida Betari Durga, cening, cening Walu Nateng Dirah. Sing ada lén awinan karenané déwa kalah, sing ada lén déwa pinaka guru, kéwala déwa cupar, kéwala déwa tenget kapining ilmu pengetahuan. Nyén ja seorang guru tenget kapining ilmu pengetahuan, tak ubah ilmu pengetahuan bagaikan air toya di tengah beruké. Yén oyongan toyané sinah dados wisia utawi jentik-jentik penyakit. Sepatutné déwa ngamekang kasaraswatiané, ilmu pengetahuané, pang sida saja kadi angganing gangga. Awinang wénten ring puja pangastawa nyelang jumlah jebos. Ong Gangga Saraswati Suyamuna Dwipa Sangko Siki Nandem Yeh Muna Mawi Sesa Sarayun Sememaha Nandem. Selayaknya ilmu pengetahuan nika kadi angganing toya rauhé ring Danau Batur, mangda sida nglimbak ka pasawahan. Rauh ring pasawahan, idup pantuné, mentik padiné, ngidang ngamertain ngajak makejang, liwat lantasan kelod di segara, bek segarané menék ka langité, malih raris turun pinaka udan utawi ujan, malih dados mata air. Selayaknya ilmu pengetahuan nika bagaikan gangga seperti itu. Sira ja wikan iriki semeton titiang, ampunang taén tenget kén ilmu, ngiring berbagi ring semetoné. Né awinang lantasan déwa nangkil kapining mémé, kénten baos Ida Walu Nateng Dirah. Dija Ida Déwa ngraos ngajak mémé? Sing ada lén di Sétra Ganda Manyu. Apa ané madan Sétra Ganda Manyu? Serem madané kéwanten becik artiné. Sétra Ganda Manyu berarti, sétra berarti sembilan, ganda berarti miik utawi harum, manyu berarti napi? Pengeleburan utawi pembersihan. Sétra Ganda Manyu berarti napi? Peleburan utawi pensucian sembilan lubang yang ada pada diri manusia. Yén ngidang mersihang né, sing perlu meli sabuk pengliakan, sing perlu melajah ngeliak, jeg sakti. Napi manten sembilan lubang yang wénten di ukudané puniki ané bisa pengapa? Sinah iraga sakti. Song kuping dadua. Diolas melahang pesan ningehang raos anak, ané melah-melah tampi, ané jelék-jelék kutang. Apang tusing iraga idup dadi manusa salah tampi. Song mata dadua patut anggon ningalin ané madan dupa bunga katekéng tirta, da anggon ningalin jit kurenan pisaga. Para lakar senam kurenan pisagané ke studio, begini matané. Ampunang. Song cunguh bén dadua nenem. Harus anggon ngadek ané melah-melah, da demen ngadek ané bengu-bengu. Song bibih bén besik. Hati-hati. Wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu mitra, wasita nimitanta pati kapangguh. Ulian raos nekang nyama, ulian raos nekang timpal, ulian raos nekang musuh, ulian raos angkiané bisa hilang. Dua, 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 besik, pitu. Nu bén dua songé ané patut jaga. Nah, song prana. Yén sing umahné da uguga. Angkiané lakar ngemasin. Yén sing timpalné, yén sing ané ngelah umahé, da bang nyeluk dina. Niki song silit malih siki, hati-hati. Hubungan song silit, song cit kasarengin cangkem erat sekali. Ketika tubuh perlu asupan nutrisi dan gizi, yén patutné ané becik-becik ajeng tabia bakat alih liun. Ngap jit ya. Begitu dengan pikiran juga, ketika iraga mengkonsumsi hal-hal negatif, kita akan menjadi orang yang negatif. Ketika iraga berpikir yang positif, iraga lakar menjadi orang yang positif. Dumadak-dumadik semeton titiang sareng sinami sané rauh iriki mangda positif sareng sinami. Tepuk tangan buat ida dané titiang sareng sinami. Inilah dasar kesetiaanné. Né madan sia sekala. Sia niskalané kén. Yén dot melajah ngléak, dot nintonin dalang wayang Calonarang Dugyoré punika, yén batas nawang patikelaning genta pinarah pitu, sastra sanga kuranta bolong ngoyong. Melajah malu. Yén sing man panugrahan kanda sanga, da coba-coba nawang panugrahan kanda sanga. Ida Betara Hyang Iswara mapica sané mawasta pangléakan api? Pangléakan Dharma. Ida Betara Hyang Mahasora mapica pangléakan sané kawastanin pangléakan bebai. Nyén ja dot ngalih bebai, ngaé bebai, Ida Betara Mahasora tunasin. Yén dot lakaran Ida Betara Brahma, ngamargiang mapica raris pangléakan sané kabaosang pangléakan Buda Kecapi. Ida Betara Rudra mapica pangléakan, pangléakan separsa. Ida Betara Mahadéwa mapica pangléakan sari. Ida Betara Hyang Sengkara mapica pangléakan kuranta bolong. Ida Betara Wisnu mapica pangléakan panca kali musada. Ida Betara Sambu mapica pangléakan panca maha kali musada. Ida Betara Siwa mapica pangléakan sarining desti angker. Kéwala yén betelep jadi makejang, ada aturan main léak. Ané kén dadi amah, ané kén sing dadi amah. Yén ada nyama belog, nyama bakti, nyama tulus, diolas ica da sakitina. Liu nak ngidang nyakitin kéwala nak belog-belog. Yén ada penekun spiritual seperti itu, ada liak ané kéto, tan bina kadi angganing cicing demen ngamah tulang. Sing misi apa to? Ané kénkén dadi amah. Bang nawang aturan main dadi liak. Anak ané demen ngamah dana désa, to dadi amah. Nah, ané demen korupsi, to, makan uang rakyat, to dadi amah. Nah, ané sing nganutin pararem awig-awig tata krama di désa setempat, to dadi amah. Yén ada petoyan di pura, ada nak demen mabuk-mabukan, madak bang amah liak. Né mara maman liak to. Yén liak adi sing binawang kén madan Maman John kén sing to. Yén ada nak demen ngaé pakramané, uk to nyandang amah to. Ada cara tugas niki Calonarang jeg kapedésan anak ngédéngan kemelan. Kapedésan anak ngédéngan kekerengan. Diolas ica, da paak-paak melali jokan bin bedik pangancan linggah otaké. Takonang tiang raris liaké, adi sing nyak ngamah ané kéto, masaut liaké, bas lebihan dosa jelemané. Yén saja jelemané kéto lebihan dosa, jani lah. Mangku dalang Dugbior. Jiwatangan sangkaning tulus ngaturang ayah. Kawitin titiang pangayah pangundangan titiang rahina makadi mangkin. Ratu Ida dané titiang sareng sinami, menawita mangda nénten wénten salit arsa ngiring sané mangkin mabebaosan. Ngiring sané mangkin watang-watangan druéné sampun makepat. Dalang wayang Calonarang Dugbyor Lir puniki sampun ngawitin pangundangané. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, ngenéh paban siwané bisa ngléak, diolas. Nikang pesan dalang Dugbyore dot pesan matangtang. Pang sing demen nyakitin pisaga mara ngidang meli Honda, bo sakitin. Mara ngidang ngaénang omah, bo sakitin. Jani yén sing ngidang, yén saja ada liak di batuan, yén saja demen nyakitin anak. Mangkin watang-watangané puniki aturin titiang galah tigang rahina. Yén sing mati ban watang-watangané ketelun diolas ica uliang sabuké. Dija meli, ampura proyék kan asa gén dagang-dagangané kéto. Suud ngalih ané kéto berpikir positif. Sing ngidang ketelun aturin titiang wanang galah abulan pitung dina. Né aturin titiang galah abulan pitung dina. Wayang, dalang wayang Calonarangé puniki. Aturin titiang galah seumur hidup titiang dados pintonin. Dan milih tempat ring dija dados. Awinang niki anggén bantang. Pang sing ja pocol melajah. Ampura titiang, niki wantah panyomian. Apakah ketika titiang ngundang liak, ngundang watangané titiang menumbalkan seseorang? Nénten. Gumantiné meyakinkan ring semeton sareng sinami bahwa Ida Betara adalah di atas segala-galanya. Salegengen muspa jak sing ada liak ngamah. Yakin titiang. Yén saja ada liak, jak mangkin aturin tiang galah watangané puniki abulan pitung dina. Liak Peninjoan. Aku tuh ada liak di Peninjoan. Ketua gak? Di dalam apa? Liak Banjar Tameng, liak Banjar Kanol, jak liak Celuk. Rauhang liak ring sajebag Kecamatan Sukawati. Ketua gak? Di dalam apa? Umah titiangé Banjar Bia, Désa Keramas, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar, durus dados malih pidan dados. Asané liaké di kota cara di Sukawati agak jaim, Dik. Sing nyak kerame-rame kéné. Lampu galang nak rame. Kémad, lek atiné karena rame. Malih bos, ring pamunané dados pamunan sétrané, canak pesan dalang wayang Calonarang Dugbyoré. Titiang didian titiang mriki ten ngajak sira. Durus sekala dados, niskala dados. Jantos titiang ring pamunan sétrané, kénten taler sang wikan ngamargiang desti tluh terang cada. Mangkin sampun buktiang pangliakan druéné pang sing pocol sabilang kajang kelion nustus sesabukan. Kén napa? Kémad kayun iriki ngiring mangkin ring sétrané. Kémaon ledangan menawita akéh atur titiangé saking iwau ngarwinang karna sula. Iwang antuk titiang masemita, banget titiang lungsur pangampura ring semeton titiangé sareng sinami. Inggih, jaga pacang kawitin titiang mangkin nguripang watang-watangané puniki. Yén saja sing idup watang-watangané puniki hébat. Liaké sané wénten iriki ring sebag jagat Batuan lan Sukawati. Durus mangkin pitonin. Inggih, rauh iriki titiang aturang ayah, mangda nénten akéh titiang matur. Keduané Ida Betara jaga pacang napak siti, sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, durus kawitin ring sétrané mangkin.